Evet. Evet. Bugün gene farklı bir konsepte ürün çekimimiz olacak. Septa Home'un üretmiş olduğu bu güzel ufak minik tütsülüğümüzün tanıtımını yapacağız. Alp Bey beni aradıktan sonra bu ürünün daha çok ev ortamında çekiminin olmasını istediğini belirtti. Biz de bu yüzden normalde çekimlerimizi stüdyoda üst katta yapıyoruz. Fakat bu çekim için oturma odamızı bu tarz bir stüdyoya çevirdik. Birçok aksesuar topladık ve güzel bir görüntü oluşturmaya çalıştık. Özellikle evcil hayvanlarımız Pixie ve Kigo bize yardımcı olacaklar. Onun dışında böyle eski bir radyomuz var. İşte burada eski bir kameramız var. Bunları kullanacağız. Arka tarafa ahşap bir kendi yapmış olduğum sistemi yerleştirdik. Onun arkasında da böyle tablo koyduk. Onun arkasında işte kaktüsümüz var. Yani bu çekimde kullanabileceğimiz bütün materyalleri öncesinde topladık ve ahşap bu masamızın üzerinde bu setup'ı kurduk. Ev ortamı yaratabilmeniz için bu şekilde aksesuarlara ihtiyacınız var. Hem görüntünüz güzel olsun hem de bu arada çok çok iyi yanıyor yani. Nitekim planlamanın birçoğunu yaptık ve ne yapacağımızı da şu anda genelde biliyoruz. Çünkü zaten baktığınız zaman ürün çok güzel, ahşap, minik. Yanında aksesuarlarımız var. İşte duman var. Bunları efekt olarak kullanabiliriz. Ve şu andaki planlarımız bu şekilde. Come up, camera came with this and came with the camera. Hand it up, twist it right, your hand going to that again, or twist right again, and then like reveal your hands coming to the stuff. Bugün tek yapabildiğimiz bu ortamı hazırlamak oldu ve ilk sahnemizi, açılış sahnemizi almak oldu. Bunu da nasıl yaptık? Kigo aynı bu şekilde burada yatarken Kigo'yu netledik ve slider yardımıyla kameramızı kaydırarak önce radyomuzun önünden geçtik. Ondan sonra da ürünümüze çok güzel bir şekilde netledik ve sonunda ise gene sağa kaydırma olayı yaparak bir sonraki sahne için transition olayının altyapısını hazırlamış olduk. Sadece bu kadarını yapabildik. Yarın sizlerle birlikte devam edeceğiz. Çekimin 3. günündeyiz. Şu ana kadar bütün sahneleri aldık ve videomuzu aslında hazırladık. Zaten size ilk sahneyi göstermiştim. İkinci sahneye geçtiğimizde ise ilk sahnenin aksine slider veya gimbal kullanmadan handheld olacak bir şekilde tamamen manuel fokusta çekimleri gerçekleştirdik. Gene kamerayı sağa çevirerek Kira'nın eline geldim. Kira'nın eli ürünümüze gitti. Ürünü tutup yukarıya doğru kaldırdı ve ben de bunu manuel fokus tekniğiyle takip edip diğer elindeki tütsüyle birlikte aşağı indim ve bu şekilde bu çekimi gerçekleştirdik. Yapımı kolay olan çekimler değil çünkü netlemeyi genelde kaçırıyorsunuz ve çekimleri yaklaşık 15-20 belki 30 kere denemeniz gereken çekimler olabiliyor bazen. Ve 3. sahnede bu oraya koyduğumuz tütsüyü yakmamız gerekti. Gene aynı şekilde kamerayı düşürüp Kira'nın elini takip edip tütsüyle beraber çakmağın o tam yanmış olduğu anı netledim. Ve tütsü yanarken açım genişti. Bu açıyı biraz daha daraltıp ileri doğru gidip Kira'nın o tütsüye üflemesini söyledim ki dumanla ekstra bir efekt gerçekleştirebileyim diye. Yani bu sahnede de gene manuel fokus kullanarak 2 adet netleme yapmam gerekti. Birincisi Kira'nın elinden çıkarken aynı anda eliyle birlikte tütsüye doğru geldim. Ve sonraki aşamada ise Kira tütsüye üflerken kameramı ileri doğru itip o tam dumanın çoğalma anını netledim. Ve gene aynı şekilde bir önceki sahnede olduğu gibi kameramı aşağı doğru düşürdüm ve bir sonraki sahneye bağladım. O sahnede de kameramı düşürdüğüm için sonraki sahnede gene kamerayla birlikte aynı açıda, aynı kadrajda düşecek şekilde ürünümüzü kullandık ve Kira bunu bu şekilde aşağı doğru düşürerek tahtanın üzerine koydu ve üzerine doğru eğilip bu bacasının olduğu taraftan üfledi ki bu evin ön tarafından duman çıksın. Ben de bu dumanı kullanıp bir sonraki sahneme geçebileyim diye gene bir önceki sahnelerde olduğu gibi 2 açılı bir netleme olayı oldu. Birincisi
Bunu düşürme olayı. İkincisi de gene üflerken kamerayı doğru ileri ittiğimden dolayı orada bir netleme yapmam gerekti. Uğraştığımıza değdi. Bu çekimi de gene 15-20 kere denemiş olmamız gerekiyor. Şimdi bu üfledikten sonra çıkan duman bana yeterli gelmedi. Bu nedenle YouTube üzerinden ücretsiz olacak şekilde bir tane duman efekti buldum. Ve bu efekti bu tam Kira'nın üflediği anda videonun etrafına ekledim. Güzel bir şekilde videonun içine oturdu. Ben aslında bu çekimde Lazy Susan'ı kullanmayacaktım. Fakat baktım ki bu ev dönerken çok güzel duruyor. Gene Lazy Susan'ımızı, yani bu dönen sehpamızı mekanımıza yerleştirdik. Mekanın sahibi döndü. Üzerine de bu evi koyduğumuz zaman o döndüğü andaki görüntü çok güzel oldu. Bu sahnenin başında da gene bir önceki sahnede kullanmış olduğum duman efektini ekledim ki iki sahne birbiriyle uyuşsun. İki sahneyi de bu şekilde birbiriyle eşleştirdik. Gene aynı şekilde sehpamızın üzerinde ürünümüz dönerken bu sefer ürünün arkasına kaktüs koydum. Biraz daha kontrast verip üründen çıkan dumanı daha iyi görebileyim diye. Bu aşamada ise önce kaktüsü netledim. Ondan sonra manuel fokus tekniğiyle evin bacasına doğru gelip çıkan dumanı gösterdim. Ondan sonra da ürün ahşaptan yapılma olduğu için tam olarak ahşap olan ev kısmının üzerine netledim ve bir sonraki sahneye bu şekilde geçtim. Ve son sahnemiz benim kafamdaki favori sahne oldu ve bu videoyu gösterdiğim herkesin de en beğendiği sahne oldu şu ana kadar. Bu tarz bir video yaparken genellikle bunu hikaye haline getirmeniz gerekiyor. Ürünü bir orada çekeyim, bir burada çekeyim, şurada yansın, burada yansın diye bir şey yapamıyorsunuz. Bir hikaye haline getirdiğiniz zaman videonuz çok daha kaliteli bir hale geliyor. Şimdi videonun başında kediyle başlayıp ürünümüzü gösterdiğimiz için ve ev ortamında olup böyle huzurlu bir sahne vermemiz gerektiği için son sahnemizde de Kira gene arka tarafta oturuyor, kitap okuyor. Kahvesi var önünde. Önünde tütsülüğümüz çok güzel bir şekilde yanıyor. Onun yanında radyomuz var eski. Onun arkasında da sahnenin bittiği anda da gene Pixie'mizi sahnenin sonuna koyduk. Ve bu sahneyi alırken de gene slider'ımızla yavaşça hepsini tek tek geçip sahnenin sonunda da Pixie'yi gösterip bu sahneyi bitirdik. Bence birbiriyle uyuşan güzel sahneler oldu. Ve tabii ki bütün çekimleri yaptıktan sonra ise kurguda bu videolara işte speed ramp efektleri olsun, ses efektleri olsun, renklendirme olsun, bu takım şeyleri de ekleyip videoyu bu hale getirdik. Evet, 3 günlük bir çekimin sonunda 30-35 saniyelik bir video yarattık. Gene kısa gözüküyor olabilir ama bunun altındaki emek çok fazla. Eminim ki bu işle ilgileniyorsanız zaten olayın ne yerlere gittiğini biliyorsunuzdur. Siz de bu tarz bir çekim yapmak istiyorsanız
Ben de bu videoyu işte size bu yüzden hazırlıyorum ki böyle bir çekimi nasıl yapabilirsiniz, nasıl kurgulayabilirsiniz, ne tarz teknikler kullanabilirsiniz. Bunlardan bahsetmek istediğim ve bu bilgileri sizinle paylaşmak istediğim için bu tarz videolar çekiyorum. Ve hala abone olmadıysan kanala abone olup bu tarz videoların devamını izleyebilirsin bu sayede. Şimdilik benden bu kadar. Ben Gökhan Karakaş. Hoşça kalın. Bye. Catch my t-shirt. Tişörtümü slider'a kaptırdım ve çekimleri bu yüzden ara vermek zorunda kaldım.